Iya. Tinggunya. Ana mau lagu tu. Kapatabang Tajun Tukia. Allah ilaha illallah wa rancak telinga buka. Iya. Kok kayu besok pencukir telinga balik dulu. Patuang kecil orang kepatabang je. Lemu Maison tukang cuci telinganya. Ah? Barang gaji 30 hari Oh sebulan. gaji 30 hari sebulan. Ah, betul tu. Artinya. Cepat tuang kaingo. Agie Mak DJ. Amak DJ. Depi ya namanya Mak. Ah, Depi Tereret. Iya. Laba DJ Depi Tereret. Ikut na baju Kita merah. ah. Na baju merah aku Maison tukang saduang tadi malam ko. Tukang saluang tadi malam. Iya. Ah, sudah kok kita sama kita dangan kali tiap saluang na baju merah ka. Ah, tu. Mudah-mudahan dapat gabung kami sudah kok. Namanya Ardi. Namanya Ardi. Di siko nama Ardi ada dua. Ah. Dan surang tekang saluang, sukang tukang solong tukang jahit di Marukala Banda. Oh, betul. Nak minta lagu kau ada Maison yo. Iya, cepat tuang kaingo lah. Ah, Elo Ingo Maison. hati-hati. Oi bakanda ama cepat tuang kaingo. Biarlah kami badendang duo. Kok merah bana si bungo dado. Oi apa kumbang inyo tak nio. Manangi cepat tuang kaingo. Baru kayo inyo lada bang. Manangi si patang na Ingo baru malayo anyo Ingo balik. Anda ingo o ingo nyo balia. Tapi nyo bungo malu pulo. Lapu tiada naya de mancalia. Oi awak lesui gadang salero. Tak tontong kalamai laja tuang tak gunda-gunda kacang buang basi. Di bopar entah kapalo kampung na jando-jando suruh abalaki. Nan jando suruh abalaki. Nan duda di ate jambu. Raja leinda oi dalam hati. Baadi ara ayu diriku. Manangi si pacong kaingo. Bermalayo dia laura. Manangi si patang na Ingo baru malayo di halaura. Yeay. Indah aden sangkola rigo-rigo. Pipi sinanduang mamakan padi. Indah aden sangko kita basuo. Basuo juo di malam kini. Maison sabanala ganteng. Banyak nan gadi tadayo jinyo. Gadang tengah itu artinya alundo mama kabangga pulo. Maafkan denai maison kini. Masalah artikannya si ganteng. Edang adek kandung bos artinya Gadang kalau artinya lah baru sirkus. Ba itu mana ujang pantunnya. Kalau adik malai serius. yo. Tolonglah salin we ambo. 67 aja 87. Oh itu mana ujung nomornya. Sabana santiang lalapan la 7 nomor maison nuponyo. Ala zaman yang duduk di pelaminan. Oi baris siang urang basan diang. Oi dalam manggua dia geliangan. Isi kode naik oi mangko pani.